Шурӑмпуҫ тӑкать ҫутине, тӳпене хӗвел ҫӗкленет. Хӗвел ҫаврӑннӑ шунсене ҫӗр ҫинчен пӑхса киленет. Сарӑях чечек хӗвел ҫаврӑнӑш, хӗвеле ытла ан юрат. Сар хӗвел ҫӳлте вӑл пуҫ ҫавӑрмаш, уншӑнах пуҫлает сан ҫугат. Сар хӗвел ҫӳлте вӑл пуҫ ҫавӑрмаш, уншӑнах пуҫлает сан ҫугат. Шӑнкӑрти пӑла ҫумӗнче шӑнкӑрав чечек ҫитӗнет. Хӗвел ҫаврӑннӑ шумӗнче юрату юрри кӗвӗлет. Сарӑях чечек хӗвел ҫаврӑнӑш, хӗвеле ытла ан юрат. Сар хӗвел ҫӳлте вӑл пуҫ ҫавӑрмаш, уншӑнах пуҫлает сан ҫугат. Сар хӗвел ҫӳлте вӑл пуҫ ҫавӑрмаш, уншӑнах пуҫлает сан ҫугат. Юрату хӑш чух йӑнӑшать, ҫӑмӑл мар тупма пӗр-пӗрне. Савманни сана юратать, чун савни савать тепӗрне. Сарӑях чечек хӗвел ҫаврӑнӑш, хӗвеле ытла ан юрат. Сар хӗвел ҫӳлте вӑл пуҫ ҫавӑрмаш, уншӑнах пуҫлает сан ҫугат. Шурӑмпуҫ тӑкать ҫутине, тӳпене хӗвел ҫӗкленет. Хӗвел ҫаврӑннӑ шунсене ҫӗр ҫинчен пӑхса киленет. Сарӑях чечек хӗвел ҫаврӑнӑш, хӗвеле ытла ан юрат. Сар хӗвел ҫӳлте вӑл пуҫ ҫавӑрмаш, уншӑнах пуҫлает сан ҫугат. Сарӑях чечек хӗвел ҫаврӑнӑш, хӗвеле ытла ан юрат. Сар хӗвел ҫӳлте вӑл пуҫ ҫавӑрмаш, уншӑнах пуҫлает сан ҫугат. Уншӑнах пуҫлает сан ҫугат. Юр тӑкӑнать, юр тӑкӑнать ял хуласем ҫине. Эпӗ ялта, эс хулара, ҫак хӗллехи каҫхине. Сивӗ хӗл каҫӗ, сивӗ хӗл каҫӗ, сивӗ темест пире. Эс юратсассӑн, эп юратсассӑн, пулӑпӑр-ха пӗрле. Эс юратсассӑн, эп юратсассӑн, пулӑпӑр-ха пӗрле. Ҫил ҫавӑрать, ҫил ҫавӑрать, тупая ҫук вӗҫне. Эс те пӗччен, эп те пӗччен, ҫак хӗллехи каҫхине. Сивӗ хӗл каҫӗ, сивӗ хӗл каҫӗ, сивӗ темест пире. Эс юратсассӑн, эп юратсассӑн, пулӑпӑр-ха пӗрле. Эс юратсассӑн, эп юратсассӑн, пулӑпӑр-ха пӗрле. Питӗ ҫамрӑк-ҫке, ах, питӗ илемлӗ-ҫке, икӗ тӗртен чечек, икӗ тӗртен чечек. Сӳнми юратӑвӗ пире чун панӑ-ҫке, пире ӳстернӗ-ҫке, савса саркайӑк пек. Курса тӑратӑр-ҫке йӑлтах эсир, атте-анне. Эпир мӗн ырӑ тунине, мӗн япӑх тунине. Эсир вӗрентнӗ пек пулма май килеймерӗ пуль. Ҫавна туйса атте-анне куҫран тухать куҫҫуль. Ах, питӗ ҫамрӑк-ҫке, ах, питӗ илемлӗ-ҫке, икӗ тӗртен чечек, икӗ тӗртен чечек. Сӳнми юратӑвӗ пире чун панӑ-ҫке, пире ӳстернӗ-ҫке, савса саркайӑк пек. Ах, питӗ ҫамрӑк-ҫке, ах, питӗ илемлӗ-ҫке, икӗ тӗртен чечек, икӗ тӗртен чечек. Сӳнми юратӑвӗ пире чун панӑ-ҫке, пире ӳстернӗ-ҫке, савса саркайӑк пек. Паян эпир Чӑваш наци музейӗнче ҫӗнӗ курав уҫатпӑр. Ку курава эпир ӗнтӗ чӳк уйӑхӗнпех кӗтнӗ, мӗншӗн тесен халалланӑ эпир ҫак курава Николай Михайлович Балтаевич 50 ҫулне. 50 ҫул вӑл, паллах, ӳнерҫӗшӗн кӑна мар, ахаль-махаль ҫыншӑн та ҫав пек пиҫсе ҫитнӗ самант. Тунӑ утӑмсене калла ҫаврӑнса пӑхатӑп, мӗнле ҫулпа ҫӳренӗ, мӗнле сукмаксене такӑрлатнӑ. Кунта ӗнтӗ ӳнерҫӗ пулнӑ май мӗнле почеркпа ӳкерсе пӑхнӑ, мӗнле меслетсем усӑ курса ӑшне суйласа илсе мӗнле ӑсталӑхне туптанӑ. Ҫавӑн пек вӑл ӑсталӑхне ҫак ҫулсем хушшинче туптаса пурӑнса виҫӗм ҫул илчӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи ятне. Пирӗн Чӑваш наци музейӗшӗн те вӑл, паллах, ют ҫын мар. Хӑй ҫак йывӑҫ кӳлепесен паркне пуҫласа янӑ чухне вӑл час-часах пире йыхравлатчӗ. Эпир унта хаваспах ҫӳреттӗмӗр. Кайран тата калас пулать, пирӗн пуҫлӑх калӗ-ха, эпир ятарласа унӑн япалисене туянтӑмӑр та, мӗншӗн тесен вӑл япаласем пирӗн музейра, Чӑваш наци музейӗнче пулмаллах тесе. Вара эпӗ паян савӑнсах ҫак ҫуртра, ҫак залра унӑн куравне уҫасшӑн, унӑн ӗҫӗсемпе, унӑн нумай енлӗ пултарулӑхӗпе ытти ҫынсене те паллаштарасшӑн. Паян ӗнтӗ эпир хамӑр туссене, юлташсене, хӑнасене ырантан паянах та ытти ҫынсем те курма ҫӳрӗҫ. Халь эпӗ сӑмах парасшӑн Чӑваш наци музейӗн пуҫлӑхне Ирина Петровна Меньшикова. Паян чӑнах та Чӑваш наци музейӗн музейӗнче питӗ ҫынна та, пире те кӑмӑллӑ япала. Мӗншӗн тесен ҫак курав пирӗн музейӗн музейри ӑш-чике питӗ илемлетӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Николай Михайлович ӗҫӗсем хам эп мана хӑш ытларах килӗшни ҫинчен каласшӑн-ха. Тесен эпир чӑнах та ун Надя каларӗ ӗнтӗ ку выставкӑна тӑваканӗ, кура хатӗрлекен пирӗн наци музейӗн курав центрӗн ертсе пыраканӗ Сильвестрова Надежда Аркадьевна, ӑна эсир пӗлтернӗ. Вӑл хатӗрленӗ ҫак выставкӑна туса хатӗрлесе йӗркелесе пыраканни вӑл. Вӑл каларӗ. ӗнтӗ, эпир чӑнах та 2 ҫул каялла, 2 ҫул каялла, Николай Михайлович, 2 ҫул каялла эпир Николай Михайловичӑн япалисене музей фондне илтӗмӗр. Анчах та эпӗ ытларах унӑн ак ку витринӑра, унтан ку витринӑра кӑтартнӑ медальер искусствин япалисене питӗ килӗштертӗм. Вӗсен кашни япалине йӗри-тавра пӑхса, ҫавӑрса, сӑнаса, лупа илсе пӑхмалла тесе шутлатӑп. Эпӗ каларӑм, лупа лартса пӑхмалла витринӑсем ҫинче ҫынсене курма ҫӑмӑл пултӑр тет те. Тупаймарӑм тет. Тупса панӑ та Вот ман ҫак ӗҫсем чӑнах та кӑна вӗсем пӗчӗк вырӑн кӑна йышӑнаҫ, анчах та кашни ӗҫне хӑйне уйрӑм витрина парса кӑтартмалли япаласем тесе шутлатӑп. Вӗсен чӑнах та питӗ паха, питӗ хитре. Художник мастерстви ун питӗ пысӑк тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа эпӗ питӗ савӑнап. Ҫак япаласем пирӗн музейра пӗр уйӑх вӗсене кунта пӗр уйӑх пулма май пулнисенчен. Унсӑр пуҫне ман паян питӗ пысӑк поручени пур. Министр ячӗпе Чӑваш культура министерстви, ун министрӗ Вадим Петрович Ефимов мана ҫакӑн пек грамотӑна Николай Михайловича алран тытса пама хушса ячӗ. Почетная грамота Министерства культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики. Награждается Балтаев Николай Михайлович, доцент кафедры народного художественного творчества, бюджетного образовательного учреждения высшего профессионального образования Чувашской Республики, Чувашский государственный институт культуры и искусств, за большой вклад в развитие культуры и в связи с 50-летием со дня рождения. Мана ҫакӑн пек пысӑк поручени панишӗн тав туса эп ҫак грамотӑна сире паратӑп. Мӗншӗн тесен сирӗн ӗҫсем хӑвӑрах куратӑр чӑнах та питӗ тивӗҫлӗ тесе шутлатӑп. Ахальтен мар ӗнтӗ Чӑваш Республикин заслуженный художникӗ ятне панӑ сире. Малалла ӗҫлев чӑнах та савӑнтартӑр. Сирӗн ҫак шалта кӑмӑлсем, ҫак ӗҫсем ҫинче веҫ тухса пычӗ. Ҫапла пултӑр. Хусанта тесе те сӑмах пулчӗ. Ҫавӑнпа та эп халь сӑмах парасшӑн. Культура институтӗнчи ӗҫтешӗсене, вӗсенчен пӗри вӑл воспитани парас енӗпе ӗҫлекен проректор Геннадий Николаевич Петров. Уважаемый Николай Михайлович, позвольте от имени ректората Чувашского государственного института культуры и искусств поздравить вас с юбилеем, а также пожелать высоких достижений в сфере развития, хранения национальной культуры, национальных традиций и обычаев. Через вашу деятельность, через народные ремесла, которые являются неотъемлемой частью культуры нашей Чувашской Республики. И в деле транслирования этих традиций в молодое поколение, чему и посвящена ваша жизнь в стенах нашего вуза. Ваша деятельность, она очень значима и важна для всех нас, для всей нашей Чувашской Республики. И от имени ректора Чувашского государственного института культуры и искусств, доктора педагогических наук, профессора Ирины Александровны Медведевой позвольте вручить вам почетную грамоту. Почетная грамота награждается Балтаев Николай Михайлович, доцент кафедры народного художественного творчества, за высокие достижения в сохранении и развитии декоративно-прикладного творчества Чувашии и в связи с 50-летием со дня рождения. Спасибо вам большое за вашу деятельность. Сӑмах тепӗр ӗҫтешне, кафедра пуҫлӑхне Наталья Ивановна Казакова. Николай Михайлович, поздравляю вас с юбилеем, с вашей замечательной выставкой. И самое крепчайшее поздравление от кафедры народного художественного творчества, всего преподавательского состава Института культуры и искусств. И самые сердечные пожелания долголетия, здоровья, крепкого здоровья. Мы вас любим, вы нам нужны, мы вас нуждаемся. Оставайтесь таким же молодым на все года и продолжайте заниматься самым замечательным делом в вашей жизни – это сохранение и развитие суваро-булгарской культуры, а также, я так думаю, что и молодое поколение, которое вы воспитали, вам скажут слова признательности, благодарности, потому что это является смыслом их жизни и стилем жизни благодаря вам. Спасибо вам огромное. И от кафедры, и от института вам такой подарок на память. Держите. Нумай пулмасть чӑваш ӳнерҫисен пӗрлӗхӗн 20 ҫул тултарнӑ тӗле курав уҫӑлчӗ. Эп ҫав куравра пулнӑ туссене, ӳнерҫӗсене куратӑп кунта. Вӗсем те Николай Михайловича саламласшӑн, тархасшӑн. Владимир Степанович Шведов, Анна Васильевна Брагина, Петр Степанович Пупин. Кам унта? Владислав. Мы девушке предоставим слово первой, да? Тата нумай интереслӗ ӗҫсем туса пире савӑнтарма, курма сӗнетӗп. Ҫирӗп сывлӑхсем, телей пултӑр ҫемьере. Ҫавна сӗнесшӗн. Саламлатӑп сире, Люда. Я просмотрел работы, просмотрел работы, мне очень нравится, замечательная выставка. И в отличие вот от художников, которые пишут, или в отличие от графиков, скульпторы, и вот его возьмем тоже прикладник, или как назвать, он делает своими руками, он туда вкладывает энергию свою. И я скажу, что эта энергия как раз передается в большей степени, чем, допустим, у живописцев. Мне нравится то, что его работы несут, кроме эстетической мысли, еще и прикладной характер. Каждый человек носит, соприкасается с этим, всегда заряжается этой энергией, радуется и постоянно этим живет. Поэтому я думаю, что каждая работа, сделанная им, автором, она заряжена. И здесь вот небольшой зальчик, он такой уютный, как храм, скажем. Он заряжен, и сюда можно всегда приходить, подзаряжаться, и даже может лечиться, да, потому что руки, то, что работа сделана его руками, это руки, они сами имеют свойство лечить. Не зря же мы, когда что-то у нас болит, мы прикладываем руку. И оно лечится. Давайте мы его еще раз поздравим и пожелаем ему всех успехов. Мы ему вручаем грамоту. Спасибо большое. Николай, фильмбе пирвайдин пулсенче, фильм пӗрлешӳре яланах Ӗҫӗпе анчах мар, вӑл хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлӗпе те яланах малти ретре пырать. Пӑртак ахӑр-тапхӑрсем илсе карӗҫ, ҫынсем халь питӗ аванах килӗштерсе пыраҫҫӗ пирӗн чӑваш ӳнерӗсен пӗрлешӗвӗ ҫине. Ман шутпа кунта тӳпи Николай Михайловичӑн та. Питӗ мӗн пултаруллӑ ҫемье. Эпӗ яланах Атӑл лешне кайсан май пулсан кӗрсе тухма тӑрӑшап, яланах. Сире, сире, Малалла сӑмах илет пирӗн хастар чӑваш. Культура Чӑваш наци культурин фончӗн фондӗнчен Пуҫ тӑванӑм, тусӑм ҫул ман чун савӑнать, хама телейлӗ ҫын шутлап, нумай ман юлташсем пулса чӑвашсем хушшинче. Паллах, санпа вӑл паллашни тӑхӑрвуннӑ ҫулсенче он Пупин, Пупин эсӗр пӗрле пуҫларӑр. Чӑваш художникӗсем пычӗҫ пӗрлешме пултарчӗҫ. Тӗрлӗ енчен сире айӑплама та пӑхрӗҫ, анчах ниме пӑхмасӑр эсӗ ҫак ӗҫе вӗсемпе пӗрле туртса пыртӑн, сан умра пуҫ таятӑп, Чӑваш наци аталанӑвӗн фончӗн президенчӗ нумай халӑх фончӗпе. Чечек юратнӑ журнал. Сана эс пуренлӗ маттур пулнишӗн. Ку вӑл пӗр, пульсем калаҫ, многогранный теҫ творчество. Ку пӗр енӗ, ҫапла ведь? Асан ен, эс палӑк лартнӑ ҫеҫ 130 юпа. 130 юпа. Вот. Премӗш юпа Праски Витипе мӗнле лартрӑмӑр, сан вӑрлӑхне акрӑмӑр, ун чухне Сантӑр Викӑлсем, юхтарсем, да? Праски Вити, унта палӑк, ун пек палӑк пӗр памятник та никам та лартса хурайман, Микеланджелосем отдыхает по сравнению с тобой, да? Ҫемье сан, вӑйлӑ ҫемье, питӗ вӑйлӑ. Юратнӑ мӑшӑр. Вӑл хӑйне евӗр философ, если философ та, ӑсчах та, а историйӗнчен илсен. Эс вӗт-ка пуҫларӑн ҫакна тӗпчеме аваллӑха, хӑвӑн философипе, хӑвӑн тавракурӑмпа пире те ҫав правра кӳрсе ярӑн та эпир те унта кӗрсе карӑмӑр та халь. Халь пач урӑхла тепӗр страница уҫнӑ историне. Ҫавӑнпа Мӑнаҫлӑ истори. Тайма пуҫ сана. Ҫак ӳнерҫӗпе, пуҫӗпе Чӑваш халӑх артисткине Вера Кузьминична Кузьминана пӗр сӑваплӑ ят ҫыхӑнтарать паянхи куна тейӗпӗр. Ку вӑл пирӗн нуша курнӑ сӑвӑҫ Митта Ваҫлейӗн ячӗ. Николай хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Миттана халалласа медальсем те пулнӑччӗ, ҫав та пӑхӑр вӗҫертмесӗр пурӑнаймас хӑлат пур. Унтан ҫак фонд валли вӑл ятарласа медаль хатӗрленӗччӗ. Хӑй каланӑ тӑрӑх, юлашки ӗҫне вӑл, Миттана халалланӑ ӗҫне, ҫак шӑпах та Вера Кузьминична Кузьмина хӑй вӑхӑтӗнче Миттана ӳкерсе юлнӑ фотографинчен тунӑ. Ҫавӑнпа та сӑмах Вера Кузьминичнӑна панӑ май эпир ӑна кунта йыхравласшӑн. Николай хӑй те сӑмах илесшӗн. Вера пана сӑмах. Чун-чӗререн саламлатӑп, паллах. Ҫак Микулайпа Людмила чӑвашӑн тумӗсене, чӑвашӑн тухйисене вот упраса халӑх умне тепӗр хут ҫитересшӗн. Шел, мӗншӗн-ха пирӗн арҫынсем ҫакӑн пек хитре халатсемпе ҫӳремеҫҫӗ? Мӗншӗн-ха ҫакӑн пек сумлӑ ятлӑ каҫсене ҫакӑн пек хитре халатсемпе тухсан мӗнле хитре пулмалла? Пирӗн чӑваш тумӗ ҫав тери хитре. Эп хам ӑҫта кунта, унта-кунта ҫитет пулсан та ялтах чӑваш тумӗпе ҫӳреп. Халь мана Коля ҫакӑн пек парне парнеленӗ. Ку мӗн кӗмӗлтен тунӑ, ятарласа мана валли ҫакӑн пек парне хатӗрленӗ. Ку мана яланах усман, усал тӗселе ҫыпҫӑнма памасть, яланах ырӑ кӑмӑлпа мана ҫакна ҫакса янӑ та вӑл мана ырӑ кӑмӑл кӳрет. Тавах сана. Ну, мӗн, чӑнах та ӗнтӗ тӗлӗнмелле курав, тӗлӗнмелле мӗнле калас, эп хамӑрӑн чӑваш тумӗсенчен тӗлӗнме пӑрахмастӑп. Халь ӗнтӗ ҫак тумсене, паллах ӗнтӗ, таҫта фольклор ушкӑнӗсем усӑ кураҫҫӗ, но питӗ сахал темелле. Ну, ансамбль тен усӑ курать сирӗн мӗнсемпе. А ман кашни ҫынна, кашни хӗрарӑма ҫакӑн пек мӗн те пулсан ҫаптарас килет. Хӑлха ҫитти е ҫакӑн пек тем, ҫӗрӗ, мӗн, кунта тем те пур. Вот хитре вӗт-ха вӑл, хамӑрӑн халӑх пуян пулнӑ, лайӑх пурӑннӑ, эпир ӑна хамӑр чухӑн тесе калатпӑр. Яланах чӑваш чухӑн, тӗрӗс мар вӑл. Пирӗн чӑваш питӗ пуян пурӑннӑ, хӑйӗн йӑли-йӗркине тытса пынӑ. Хӑйӗн тумӗсене усранӑ. Вӑт ҫавӑнпа та эпӗ чӑваш чӗлхи ан пӗттӗр те, чӑваш тумӗ яланах пурӑнтӑр вӑл, эпир ӑна хамӑр интеллигенци ҫана усрама тивӗҫ. Тавах сире. Тавтапуҫ. Бухвайне калать халь. Питӗ тав Верапа сӗннӗ ырӑ сӑмахсемшӗн. Унта эпӗ сире пӗр пӗчӗккӗ пулӑм ҫинчен каласа парасшӑн. Вот эпир кашни кун пуласлӑха тӑватпӑр. Кашни кун пурӑнатпӑр пуласлӑха туса. Сире пӗчӗк тӗслӗх. Вера Павлова унӑн мӑшӑрӗ, Пӗлетӗр ӗнтӗ, Петр Хусанкай, Митта Ваҫлей, вӗсем Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳренӗ тет. Верапа каласа панӑ тӑрӑх ӗнтӗ. Вара ун аллинче фотоаппарат смена, да? Хурапа шур ӳкерттернӗ. Вӑл ӳкерсе илнӗ. Митта Ваҫлей сӑн ӳкерчӗкӗ упранса юлнӑ ҫав пӗчӗккеҫ фотоаппарат ӑшӗнче. Ӳкерчӗкне шӳтлесе ӳкернӗ пек, кӑчан пек ҫӳретпӗр ӗнтӗ Атӑл хӗрринче, унта-кунта. Шӳтлесе ӳкернӗ пек ӳкернӗ те, а вӑл ман истори пулса кайнӑ. Ҫапла. Вот пуласлӑх мӗнле пулса пырать? Ун чухне эпӗ пӗчӗкки ача ҫын пулнӑ. Вӑл вӑл пулнӑ. Аллӑ ҫулсенче. Я вот Иртнӗ ӗмӗрте. Ун чухне планра та пулман. Ҫапла. Ҫав сӑн ӳкерчӗк тӑрӑх Митта Ваҫли юбилейне ман пата килчӗҫ ыйтрӗҫ медаль тупма ҫук тесе пӑхап. Питӗ кӑсӑклӑ. Унтан те Атӑл ҫилӗ вӗрет, ҫав пек ҫӳҫне варкӑштарать. Питӗ ҫав пек вот романтизм те пӗр ҫапла. Ҫав пек мал ӗмӗтлӗ ҫын сӑвӑҫ пек сӑнарне унта темле ӳкерсе илнӗ ҫав самантра. Вара ҫав сӑн ӳкерчӗк тӑрӑх эпӗ ӗнтӗ вот мӗн чухлӗ вӑхӑт иртнӗ хыҫҫӑн эпӗ ӗнтӗ кайса шкула кайса вӗрентӗм ҫавна унтан салтака кайса килнӗ училище академире вӗренсе кунта килнӗ вара ун хыҫҫӑн Ҫав чухлӗ пӗлӳ пуҫтарнӑ хыҫҫӑн эпир Митта Ваҫли ҫав сӑн ӳкерчӗке тӑрӑх касса кӑлартӑм. Унӑн сӑнне калӑпларӑм те тимӗр ҫине. Кунта ӗнтӗ унӑн мӑнукӗ каларӗ, сӑнӗ пур терӗ ӗнтӗ. Кайран унта та пӑхма пулать. Ҫакна вот вӑл калӑпӑр сӑн ӳкерчӗкӗ пӗтме пултарать, анчах та кӗмӗл пин ҫултан та пӗтмест. Ҫавӑнпа та ырӑ ӗҫ тунӑ. Ҫав ырӑ ӗҫӗн халь вот малалла тӑсӑмӗ миҫе ҫул иртсен тӑсӑмӗ ҫитрӗ ҫак куна. Ҫавӑнпа та Верапа сана тем пысӑкӑш тав. Ҫак самый эпир вот сире тивӗҫ. Ҫакӑн пек сӑнар ҫакса ҫӳремешкӗн сиртен те тивӗҫлӗ никам та ҫук. Чисто мухтав. Чисто мухтав. Пурӑнасчӗ-ха. Халь тӑхӑр куннӑра ҫеҫ вӗт-ха эпӗ. Сӑмах май каласа, Николай вӑл хӑй те Митта Ваҫлей премийӗн лауреачӗ, кам пӗлменнисем пӗлет. Халь вара Сӑвар фондӑн ертӳҫи Владимир Алмантай саламласшӑн. Тен, ытти тусӗсем те. Ну, эпӗ Микуҫ Балтая 2007 ҫулта ӗҫпе тӗл пулма тиврӗ. Манӑн ҫак кӗске вӑхӑт хушширех Микуҫ Балтай вӗрентӳ пулса вӗрентме вӗрентрӗ мана тӑван халӑх чӗлхине хисеплеме, хам ӗҫе хисеплеме. Эпӗ унтан нумай-нумай япала вӗрентӗм. Ҫакна пӗлмен, ӑнланман пулнӑ пулсан пирӗн даже ҫак утӑм та пулмастчӗ. Халӗ эпир ачасем ӗнтӗ пирӗн атте-анне те пуҫларӗҫ, тӑван чӗлхе хисепле пуҫларӗҫ, тӑван чӗлхепе калаҫа пуҫларӑмӑр. Ку питӗ нумай нимӗҫӗн тивӗҫӗ. Ку ӗнтӗ философи енчен тата ӗҫӗ енчен. Микуҫ Балтайӑн ӗҫӗсем кӗнеке кӑларнӑ май. пӗрмай кӗнекене илемлетеҫҫӗ. Халь эпӗ ӑмсанса ҫак япаласем пӑхса тӑрах, если Микуҫ пире ирӗк пачӗ-тӗк, хам кӗнекесене кӗртме тесе унта пинесло ҫырнӑ, мӗнӗсе, тем более ятсем пирки ҫыратпӑр. Питӗ савӑннӑ пулӑттӑм. Ну, ӑна ӗнтӗ Микуҫ хӑй мӗн шутлать. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек ҫын пирӗн халӑхӑн, тӑван халӑхӑн чӑн-чӑн сумлӑ ар, пурри сувар тенӗн те сумлӑ ар. Эпӗ савӑнатӑп, ӗҫӗшӗн савӑнатӑп. Ҫавӑнпа Микуҫ хӑш-пӗр тӳнесем пек тем те калаҫни те пулать, у та пулать, ӑна пӑхмасӑр сана эпӗ чун-чӗререн питӗ хисеплетӗп. Тата сан пек кӗнеке ҫырнӑ тӳне мана Микуҫ пулӑшас тесе ксерокопи илсе килсе пачӗ Джафар Тайхи кӗнеке. И вара эпӗ ӑна илтӗм ӗнтӗ кӗнекине хӑйне пӑхса тухма тутарсем мӗн ҫыраҫҫӗ пирӗн ҫинчен, пирӗн халӑх ҫинчен. Ҫакна парнелесшӗн, Микуҫ, сана уявсемпе тавтапуҫ. Халь Митта темӗнсен инҫе каймасӑр Митта фончӗн пуҫлӑхне Илья Иванова сӑмах парар. Кунта пулман. Пӗтӗм йӗркеллӗ халӑх кунта пуль? Чӑн малтанах ҫакна кӑна хушса калам. Митта премине никама пӑхӑнман преми пек ҫуралнӑскерӗн те вӑл кӑҫал 30 ҫул ҫитрӗ ӑна туса хунӑранпа. Тӗрӗссипе каласан, ну, тӗпчевҫӗсем ҫуккӑ, калаймастпӑр. Ӗлӗкхи Чӑваш Республикинче вӑл вӑхӑтра урӑх ҫав пек никама пӑхӑнман премисем пулман. Раҫҫей Федерацийӗнче пулнӑ-и калаймастӑп, Совет Союзӗнче пулнӑ-и калаймастӑп, но анчах та пулнӑ пулсан та питӗ сайра пулнӑ пуль, питӗ сайра. Ҫавӑнпа та Митта премийӗ вӑл ҫав хӑйне май никама пӑхӑнман ҫапла премисем хушшинче сумлӑ вырӑнта тӑрать тесе шутлатпӑр. Ҫак премин кӑкӑр палли, Митта медалӗ, медальне пирӗн паянхи юбиляр Алтай Микуҫӗ туса хатӗрленӗ, ӑна тав уншӑн. Ман ӑна ҫапла сӑвӑпа саламлас килчӗ паян. Чӑваш телейӗ, тимӗр ӑстине Балтай Микуҫне. Тимӗрпе ӗҫлетӗн, тусӑм, ӗҫӳнте чӑваш алли. Ламӑн-ламӑн тунсӑх пусӑм телее ҫаврӑнмалли. Тимӗртен пистернӗ халӑх ҫухатман юнри асне. Сан ӗҫре тапса тухмалӑх упранах ӑнкарасне. Тимӗр, ылтӑн, пӑхӑр, кӗмӗл, суйлӑр кам сив вӑй-халли. Тимӗрпе ҫеҫ нишлӗх кӗмӗ, тимӗр ирӗклӗх палли. Мӑшӑрне саламлатӑп. Ну, тата унсӑр пуҫне Микуҫ вӑл чӑваш пултарулӑхне, чӑваш ӳнерне пӗтӗм тӗнчери симпозиумсенче, куравсенче, Турцире иртнӗ тӗрлӗрен фестивальсенче хутшӑнса кӑтартнӑ, чӑваш ятне сумне ҫӗкленӗ, хӳтӗленӗ. Ҫавӑнпа та пӗчӗк кӑна ҫакӑн пек Турцине аса илтермелӗх ҫакӑн пек пӗр кӑкӑр палли. Унта ӑна тунсӑхласа ҫитнӗ, чылайранпа кайман, унта питӗ кӗтеҫҫӗ ӑна. Курчӗ пулӗ, ӑнланаканни ӑнланчӗ пуль кунта. Унӑн ӗҫӗсем кӑна мар, тен, вӑл хӗтӗртнипе, тен, вӑл ыйтнипе е мӗнле унта пулса пырать сирӗн ҫемьере. Людмила Владимировна та ҫав енӗпех ӗҫлет. Вӑл Николайӑн эскизӗпе, сӑмахран, ҫак кӗпе-тумтирсене, капӑрлӑхсене тунӑ. Тата эсир асӑрхарӑр ывӑлӗн ӗҫӗсене те, ывӑлӗсен ӗҫӗсене те, иккӗшӗнне те. Вот ку ӳнерҫӗ хутлӑхӗнче кам пуласси ӗнтӗ унран хӑйӗнчен килнӗ пуль. Ку курав унӑн ӑста мӑшӑрӗн те тесшӗн эпӗ. Ҫавӑнпа та халӗ сӑмах Людмила Владимировна вӑл халӑх ӑсти. Чӑваш Республикинчи маҫтӑрсен гильдийӗн пуҫлӑхне Нина Павловна Бондаря. что Николай Михайлович простит нас, что мы сегодня не только его поздравим, но и его супругу, потому что мы сердечно поздравляем вашу семью от имени гильдии ремесленников Чувашии. Поздравляем семью Балтаевых с этой очередной ступенью, на которую они сегодня нам показали, ступень своего творчества очень высокую. И мы вот с этим достижением очередным поздравляем семью Балтаевых. Наша Людмила Владимировна, и почему говорю наша, я хочу представить, это член Совета гильдии ремесленников при торгово-промышленной палате. Вот. Мы, конечно, больше работаем с Людмилой, нежели с Николаем Михайловичем, поэтому еще раз просим прощения, если акцент будет на его супругу. Но, наверное, каждый из вас знает, что благодаря его супруге вот эту всю красоту мы можем сегодня смотреть. Мы знаем, что вот это творчество, которое мы сегодня с вами имеем счастье смотреть, это единственная семья. Я думаю, вы со мной согласитесь, единственная семья, вот, которая именно вот в этом направлении работает. И не только они единичны, семья Балтаевых, не только единично в таком вот направлении, очень интересном, с корнями, с древними корнями, с истоками, с историей, но мы еще знаем эту семью, и особенно Людмилу Владимировну, как людей очень доброжелательных, очень контактных, очень отзывчивых, очень-очень-очень положительных. Поэтому приятно работать с такими людьми. Вот, приятно, что они, Людмила Владимировна, член нашей гильдии ремесленников Чувашии. Поэтому от имени гильдии ремесленников мы поздравляем вас с семейным праздником, не только с вашим круглым юбилеем, но и с вашим семейным праздником. Желаем дальнейших творческих побед, крепкого здоровья, и чтобы вот это ваше творчество росло, давало нам сил и вам. С юбилеем, с праздником. Будьте здоровы! Спасибо, очень приятно. Сама хороша. Николай ӗҫлешне тесе несӗр ӑнланма пултаратӑр институтра пӗрле ӗҫлекене тесе. Ну, пӗрле, паллӑсем ун чухне пӗрле ӗҫленӗ ҫынна перетӗр. Владислав Николаева, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ художникне. Чӑваш халӑх художникне те. Буду говорить по-русски. Мы с Колей дружим с 96-го года. Все работы, которые я делал, это он делал. Ну, все, мы с ним каждую встречу сидели в мастерской, сколько разговаривали, столько, сколько мы с ним разговаривали. Ключ говорит, что вы там, о чем вы там болтаете столько времени? Ну о чем? У нас все время есть время, и все время есть тема для разговора. И вот я сейчас вот прошелся, посмотрел, блестящая выставка, отличная, прям столько хороших работ. Я тебя очень поздравляю от всей души. Просто сейчас немножко душе, из-за того, что жена... Да, то есть поздравляю вас, да? Ну ничего, да. Увидимся еще. Да, спасибо. Ертӳҫӗ пулма пӗлет пӗтӗм ҫӗртре. Каласа пар. Хисеплӗ тӑвансем, хисеплӗ юлташсем. Пӗрремӗш сире пурсӑра та тем пысӑк штаб-та пуҫ. Вӑхӑта шеллемесӗр, пире хисеплесе ҫак курав уҫнӑ ҫӗре килнишӗн. Ку курав ӗнтӗ ҫак пирӗн ман мӑшӑр Николай Михайлович 50 ҫул ҫитнӗ ятпа эпир ӑна йӗркелерӗмӗр. Курава ӗнтӗ нумай ҫул каларӗҫ. Ку ӗнтӗ пирӗн ҫемье куравӗ тесен те юрать. Мӗншӗн тесессӗн ку куравра эпир ачасен ӗҫӗсене тӑратасшӑн. Ҫавӑнпа тӑратрӑмӑр ӗнтӗ, тӑратасшӑн мар ӗнтӗ, тӑратрӑмӑр. Ну, хӑвӑрах ӑнлантӑр, пирӗн ҫемье 4 ҫынран тӑрать. Эпӗ мӑшӑр тата пирӗн 2 ача Азаматпа Атила. Питӗ шел, Вӗсем килсе ӗлкӗреймерӗҫ. Ку курава эпир тӑсрӑмӑр, тӑсрӑмӑр, шутларӑмӑр, вӗсем килсе ӗлкӗреҫҫӗ, анчах та питӗ инҫе пулнипе килсе ӗлкӗреймерӗҫ. Ну, нимех те мар. Ҫавӑнпа та пирӗн Николай Михайлович, вӑл пирӗн ҫемье тӗрекӗ, вӑл пирӗн ҫемьен хапхи. Тата ӗнтӗ идея генераторӗ те пӗтнӗ. Пӗрре те пире тӗп пурӑнма памасть. Эпир ялан ӗҫлепӗр. Мӗншӗн тесессӗн ялан темле идея ҫуралать. И ӑна вӑл тӳрех тӑвас пулать. Тӑнӑҫлӑх ҫук пурнӑҫ хамӑр килте чӑнах та. Ялан ӗҫлемелле. Анчах та ку ырӑ ӗҫ. Канӑҫлӑх ҫук, анчах та ку веҫех эсӗр сӑнанӑ тӑрӑх ку веҫех ырӑ ӗҫ. Николай Михайлович юлашки 30 ҫулта тесен те юрать, тен, кӑшчӗ нумайрах та. Вӑл тӗпчет хамӑрӑн тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркине, тумне, тӗррисене. Вӑл, эпӗ ӑна калап, ӳнерҫӗ, тӗпчевҫӗ тесе. Ҫавӑнпа та хӑй профессиональнӑй ӳнерҫӗ пулнипе вӑл питӗ нумай ӳкерет. Ҫак ӳкерчӗксем тӑрӑх вара иксӗмӗр сӳтсе явса эпир ҫакӑн пек тумсем ӑсталама пултаратпӑр. Эпӗ хам ӑста, ҫавӑнпа та питӗ нумай ӗҫлетӗп. Вот, вара ӗнтӗ тата халь малла каласшӑн. Вӑл тата тимӗр енӗпе профессиональный ӳнерҫӗ, ҫавӑнпа та хамӑрӑн Пӑлхар патшалӑхӗнче ӑсталанӑ тенкӗсене хальхи вӑхӑт шайӗпе калӑпсем туса эпир ҫавӑн пек тенкӗсем тӑватпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн выставка ячӗ тенкӗ ҫумне тенкӗ. Тенкӗ ҫумне тенкӗ туса ҫакӑн пек питӗ хитре капӑр тумсем пулаҫҫӗ. Вӗсем питӗ пуян. Пирӗн Пӑлхар патшалӑхӗнче вӑхӑтӗнче пурӑннӑ пирӗн несӗлсем ҫак тумсене веҫех тунӑ кӗмӗлтен тӗлӗнсе каймалла ҫапла-и? Ну, ӗнтӗ пирӗн, эпир халь тӑваятпӑр ҫакӑн пек, ну, хӑйне кура ҫакӑн пек материалтан. Вӑл та кӗмӗл пекех курӑнать, анчах та вӑл кӗмӗл мар. Ҫавӑнпа та енчен те кама мӗн-тӗр килӗшрӗ. Ҫавӑнта эпир визиткӑсем хутӑмӑр хамӑр телефонсемпе. Яланах шӑнкӑравлӑр. Эпир кашнин кӑмӑлне тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Кашни ыйтӑва сӳтсе яватпӑр. Ҫавӑнпа та сире тем пысӑкӑш тепӗр хут тавтапуҫ. Хам енчен эпӗ Николай Михайловича тем пысӑкӑш тавтапуҫ каласшӑн. Вӑл питӗ сумлӑ арҫын, тӗлӗнсе каймалла лайӑх мӑшӑр тата тӗлӗнсе каймалла тивӗҫлӗ атте. Вӑл пирӗн ачасемшӗн, Асанпа Аттилӑшӑн, вӑл авторитет, вӑл профессионал енчен те яланах канаш парать. Мана ҫавӑн пек питӗ савӑнтарать, вӗсем яланах скайппа чӗнсе илеҫҫӗ. Атте ҫавна пӑхса ил-ха, атте ҫавӑнта кала-ха, атте ҫавӑн пек-ха. Вӑл ҫавӑн пек чуна ӑшӑ, тӗлӗнсе каймалла. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек тивӗҫлӗ мӑшӑрпа пурӑннипе эпӗ 23 ҫул телейлӗ. Ӑна эпӗ пӗлеп 25 ҫул ытла. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, эпир малалла та пӗр чӗлхе тупса малалла аталанма пултаратпӑр. Пирӗн веҫех пулать. Ҫапла пултӑр. Кам сӑмах каласшӑн? Халь пӗтӗмлетӳ пекех калаҫрӑмӑр-ха ӗнтӗ. Ҫапах та камӑн чунӗ чӑтаймасть та ҫакӑнтах каласа хӑварасшӑн. Николай Егорович, Надежда Григорьевна. Надежда Григорьевна. Надежда Григорьевна чӑваш литературин учебникӗсен авторӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентӳҫи Иван Мик Миталашвин Низин лауреачӗ. Вот, апла пулсассӑн халӗ эпир паян Илья Арсентьевич каланӑ хыҫҫӑн тӗлӗнсе каймалла савӑнса тӑтӑм. Иккен, Микуҫӑн аллипе тунӑ медальне эпӗ те ҫакса кӑкӑр ҫине ҫакма тивӗҫлӗ пулнӑ 2013 ҫулта. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ калатӑп куншӑн. Ну, эп тата мӗн каласшӑн? Сирӗн ҫинчен эпӗ тахҫанах илтнӗ. Сирӗн ачӑра Туслӑх хӗлхемӗ текен фестивальте курса чунтан савӑннӑ. Сирӗн пек ашшӗпе амӑшӗшӗн тӗлӗннӗ. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхипе литературине мӗнле калас, тарӑн пӗлӳ пама вӗсем ачисене Герман Лебедев ячӗллӗ интернета шкула ярса. Икӗ ачи те вӗсен ҫав шкула пӗтерсе. Чӑн чӑвашла тӗлӗнсе каймалла калаҫаҫҫӗ. Ну, хальхи кун, паянхи кун ӗнтӗ вӗсем пилӗк-ултӑ чӗлхе пӗлеҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхипе вӗсене лекци вулаҫҫӗ унта. Ҫавӑн пекех нимӗҫ чӗлхине вӗренеҫҫӗ, француз чӗлхине, чӑн чӑваш чӗлхипе тата вырӑс чӗлхипе тӗлӗнмелле илемлӗ хитре калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех сирӗн ӗҫ ҫинчен калани пӗрре вӑл. Эп тата ҫавӑн пекех сирӗн ҫинчен каласшӑн. Пӗрремӗшӗ Люҫҫа. Ытларах Люҫҫе тепӗр куна. Мӗншӗн тесессӗн Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтне килнӗ учительсем миҫе ушкӑнӗ пулӗ ун аллипе тунӑ тата ҫав тенкӗсене шӑратса кӑларнӑ Микуҫ аллийӗ ҫавӑн пек илемлӗ хатӗрсем хӑйсем патне шкула илсе кайса. Чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ май вот Вера Кузьминична каларӗ, кашни хӗрарӑмӑн, кашни хӗрачан, кашни хӗр апла пулсассӑн кӑкри ҫинче, алли ҫинче курмалла пултӑр тесе каларӗ. Чӑнах та вара эп вӗренӳ институтне килнӗ учительсене пурне те тенӗ пек вӗсен ҫемйипех тунӑ хатӗрсене кӑтартатӑп, вӗсем ҫинчен калатӑп. Ун хыҫҫӑн электронлӑ вариантпа парса яратӑп, и тата вӗсем унпа тӗл пулса ун ҫине пӑхса килленеҫҫӗ и унӑн хатӗрӗсене илеҫҫӗ. Вӑл пирӗн республикӑра тата Тутар Республикипе Пушкӑрта сарӑлчӗ. Вӗсем ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ, мӗншӗн каласшӑн Михуҫ, эпир Вӑрнар районӗнчи Авша Килмен ялӗнче тӑватӑ ҫул каялла ял уявне тума тытӑнтӑмӑр. Вӗт-ха каламарӗҫ ҫакӑнта, Микуҫ Апла пулсассӑн вӑл хӑйӗн ӗҫӗпе анчах ӗҫлемест, вӑл патшалӑх, халӑх ӗҫӗпе те ӗҫлет. Хӑш ялта чул юпа лартмалла, унӑн тӳпи ҫавӑнта пысӑк. Хӑш ялта уяв пулать, чӑваш, апла пулсассӑн ял уявӗсем, праҫникӗсем, вӑл мӗнле ыйтатӑн, мӗнле кӑштахӑнча систеретӗн, вӑл ҫавӑн пекех пырать. Хӑйӗн илемӗпе, хӑйӗн, апла пулсассӑн, маттурлӑхӗпе ҫак уява вӑл илем кӗртет. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ хамӑр Вӑрнар районӗнчи Авша Килмен ялӗнче тунӑ ял уявӗсене вӗсем пынишӗн тӗлӗнсе каймалла тав сӑмахӗ калатпӑр. Геннадий Анатольевич Егоровпала, унӑн мӑшӑрӗпеле апла пулсассӑн Альбина Егоровӑпа, ӑна Алина апла пулсассӑн унӑн вӗсен хӗрӗ апла пулсассӑн фото ӳкерсе ҫӳрет. Ҫавӑнпа та эпӗ ӗнтӗ ӑна ҫак ӗҫӗсем тӑрӑх анчах мар, унӑн чунлӑхӗнчен пӗлетӗп. Вот маншӑн вӑл тӗлӗнтермӗш, эп яланах лекцисенче калап учительсене. Пӗлетӗр теп, эсир шутлатӑр теп, Чӑваш Республикинче теп, сӑвар ушкӑн пур теп, сӑвар ушкӑнсем эрех ӗҫмеҫ, пирус туртмасть теп. Хуҫисене чарнӑ ман чӑваш чӗлхипе литература учителӗсем вӗрентекенсем ҫӑварсене ларнӑ ман ҫине пӑхаҫҫӗ. Ун пек арҫынсем пур-и вара тӗнчере те ҫыпкалап. Пур теп. Чӑнахах пур вӗсем. Мӗншӗн тесессӗн вӑл сӑвар ушкӑнӗпе каласассӑн ӗнтӗ вӗсем чӑнах та ҫав пек маттур апла пулсассӑн арсене, чӑваш арӗсене хӑйсен таврана пухма май килнӗшӗн апла пулсан Алмантайпа Балтаева тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗ. Ну, паян ӗнтӗ эпир чи кирли санӑн алӑ ҫулпа ҫакӑн пек сумлӑ выставкӑра саламлама килнӗ. Чун-чӗререн саламлатӑп. Мӗн каласшӑн, арҫынна та, хӗрарӑма та ачисем телейлӗ пулччӑр. Хӗрарӑмпа арҫыннӑн е ашшӗпе амӑшӗн телейӗ вӑл ачисен телейӗнче. Ачисен телейне курмалла пултӑр, мӑнуксен пархатарне курмалла пултӑр. Санӑн тепӗр виҫӗ тӑхӑм арҫын санӑн ӗҫна малалла тӑстӑр. Санӑн ӗҫна малалла тӑстӑр сан. Икӗ арҫын ӗҫлӗ-ха, сан апла пулсассӑн ачасен апла пулсан хӗр пӗрчисене курмалла пултӑр. Ҫавӑнпа та эпир сире пит юрататӑп, саламлатӑп. Тата калаҫакансем пур-ши? Ну, сиртен сӑмах илтесшӗн, Николай Егорович. Николай Егорович. Лукьянов. Николай Егорович Лукьянов тархасшӑн. Ну, илтесшӗн. Сӑмах пӗтрет. Николай Егорович ӗнтӗ эпир тахҫанах пӗр-пӗрне пӗлетпӗр. Ун алӑ ҫырӑвӗнче эпӗ пулнӑ. Пулнӑ, ҫапла. Виҫӗ банка туллиех тулли сикенччӗ ялтан. Тивӗҫме. Я, виҫӗ литр, каҫар, виҫӗ литр. Ҫапла пулнӑ. Чи малтанах эп Куляна та кине те ҫакӑнта мана хӑй шӑнкӑрса чӗннӗшӗн тав тӑвасшӑн. Питӗ ӑслӑ сӑмахсем калас килет те, пулсах ҫитмест мӗншӗн. Питӗ ӑслӑ ҫынсем юнашар тӑнипе те ҫамрӑк вӑтанах пулмалла. Ман шутпала, глобализациллӗ саманара Паянхи чӑваш тӗнчи вӑл тӗнчишӗн ҫав тери пысӑк проблемӑсем. Эп хам Ҫав тухса каланисенче те палӑртса хӑварнӑччӗ, мӗншӗн тесессӗн чӑваш тӗнчи паян ман шутпала питӗ хавшаса хавшать, хавшать, хавшать. Анчах та эп хам нихӑҫан та чӑваш проблематики пирки калаҫма пуҫласассӑн нихӑҫан та пессимист пулса курман. Эп шутланӑ тӑрӑх та, анализланӑ тӑрӑх та пирӗн 21-мӗш ӗмӗр вӑл чӑваш тӗнчин, чӑваш халӑхӗн триумфла ӗмӗрӗ самани пулмалла. Шӑп та лӑп ҫавӑн пек шанӑҫ кӳме, вот ҫакӑ вӑла шанма мана паян хамӑн ҫумра тӑракан ҫынсем сӑлтавлантараҫҫӗ. Вӗсем пек тен ҫакӑнта нумай тӑракансем пек ҫынсем нумайрах пулсассӑн эпир кирек мӗнле проблемӑсене те, кирек мӗнле йывӑрлӑхсене те ҫӗнтерсе 21-мӗш ӗмӗре чӑваш тӗнчин триумфла ӗмӗрӗ туса яма пултарайӑпӑр тесе шутлатӑп. Паллах, вӑл ҫӑмӑл мар, эп пӗлсе тӑрап. Куляна та, кине те, ун пек ытти ҫынсене те паян кун вӗсене тав тумалла, вӗсен умӗнче пуҫ таймалла, вӗсене ҫав тери пысӑк йывӑрлӑхсене мӗншӗн пӑхмасӑр, вӗсем ҫак тӗнчере хӑйсене хӑйсем ҫын пек упраҫҫӗ тата, сӑмахран, ҫакӑнта тӑракансене те, ҫакӑнта ҫитменнисене ҫав вӑхӑтрах мана та ҫын пек те, личность пек те, чӑваш пек те упранма хӑват парса тӑраҫҫӗ. Тав сире уншӑн. Малалла ҫавӑн пекех ҫавӑн пек хӑватлӑ пулмалла пултӑр сирӗн пур ӗнтӗ кунта. И хӑвӑн хӑватлупа ыттисене те хӑватлантармалла пултӑр сирӗн. Юбилей. Сейчас Вӗрҫӗнӗ букетсемпе ҫитрӗҫ кӑна. Владислав Алексеевич Зотиков. Эпӗ каласшӑн, никам та ниҫтан кайӑр. Халь виҫҫӗмӗш этажа ана пӗр чей ӗҫӗпӗр. Питӗ лайӑх сӗтел хатӗрленӗ. Никам та ниҫта тухсан кайӑр. Кӑшт ывӑнтӑр та пулин, кӑшт чӑтӑр. Мӗн каласшӑн, питӗ пысӑк салам сире. Манран. Тата юлташсенчен, Мускавран Олег Ксенофонтов салам ярать. Ҫавӑнпа кунта килейменнисенчен пысӑк салам. Мӗн каласшӑн сана ҫак 50 ҫул тултарнӑ ятпа, 50 ҫул ачасен вӑйлӑ ӗҫсем хатӗрленӗ ятпа, ҫавӑн пек тулли курав йӗркеленӗ ятпа тата сана ҫавӑн пек малашне те ҫавӑн пек ӗҫлемелле пултӑр. Тата ҫакна палӑртасшӑн. Халь ӗмӗр пирӗн умашса пырать. Енчен те ӗлӗк пӗрремӗш вырӑнта ҫав ҫутӑ, световое вселенная, то халь эпир Водолея кӗрсе карӑмӑр. Пурпӗрех эпир ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр пулсан та эпир пирӗн ҫӳлти ҫӑлтӑрсенчен эпир пурте ҫыхӑнса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа хальхи саман вӑл ҫавӑн пек саман. Вӑхӑтпа усӑ курма пӗлмелле, ҫавӑн пек вӑхӑта хисеплеме пӗлмелле, вӑхӑта ҫуратма пӗлмелле. Тата хальхи самантра пӗрремӗш вырӑна эфир тухать. Енчен те Малтан ҫутӑ, световая, свет тенӗ. Халь вот эфир пӗрремӗш вырӑна пулать. Ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ нумайрах ҫутӑпа ӗҫлетпӗр. Пунктор, есть платниксем. Анчах та малашне эс ҫак ҫӗнӗ пурнӑҫа ҫав пек тӳрлӗн утса ҫав пек кӗмелле пултӑр тесе сана ҫак мане пӗчӗк парне кунта сехет те пур. Тата пӗлмес сехет те пур, тата калаҫаканни пур. Эфир та пур, сехете сӑнамалли те пур. И тата мӗн каласшӑн, эс ытлах пӗлет, чечексем юратмасть. Анчах, анчах эп мӗн каласшӑн, чечек вӑл сан пек япала. Питӗ палӑрмалли палӑртакан япала. Пир тӗнчене пурӑнать ҫав пек икӗ этем. Пӗри вӑл землянин теҫ, ҫӗр ҫинче пурӑнаканни. Тепри вӑл человек, который живет информацией. Ӑна господине ытлашши ҫимелли те кирлӗ мар, ытти те кирлӗ мар тенӗ пек. Вӑл уншӑн ҫавӑн пек тӗпчесе ҫавӑн пек пирӗн пурнӑҫа, ҫын пурнӑҫне тӗпчесе малалла ҫырса пырасси вӑл пӗрремӗш вырӑнта. А тепри ҫӗр ҫинче пурӑнаканни вӑл ҫавӑн пек ҫӗр ҫинче лайӑх, хитре тӑвас тесе тӑрӑшать. Ҫавӑнпа эс вот ҫӗр ҫинче ҫавӑн пек лайӑх, хитре япаласем туса ҫынна ҫавӑн пек калам вӗрентен. Ҫӗр ҫинче те ҫавӑн пек хитре пулмалла тесе. Вот ҫавӑнпа ҫак санра икӗ ҫавӑн пек ҫын пӗрлешчӗр. Хитрелӗхе юратаканни те вара пӗтӗм ҫӗр пӗтӗм тӗнчери ҫынсемпе пӗрле ҫавӑн пек маттур хисеплесе пурӑнмалла пулать. Ҫавӑнпа Ӑнлантӑм сана. Ҫав пек малашне те ҫав пек кӑмӑллӑ пурӑнмалла пултарать. Ҫемьене ҫав пек Малалла сумла, Сархан сӑмах калашӑп. Калаттарас. Эпир ӗнтӗ паян куравра ҫакӑнта питӗ пысӑк ӗҫсем хамӑрӑн тӑван халӑхӑн сӑваплӑ пулӑвӗсен йӑли-йӗркине Микушпа Люся хушшинче мӗнле хӑватлӑ та хитре кӑмӑл чун-чӗререн тунӑ. Мӗншӗн тесессӗн философи те пур, ӑс-тӑнӗ те, чунӗ те пур, ал-урисем те ларса пыраҫҫӗ. Ну анчах та йӗри-тавра ҫакӑнта пӑхатпӑр, ҫакӑн пек тумсене пирӗн хушӑмра никам та тӑхӑнмасть. Шутлама пултаратпӑр пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Вӑл мӗне пӗлтерет? Ӗҫлекеннисем, тӑваканнисем пурте пур. Ну анчах та ҫак япаласене, ҫак тумсене, чипер тумсене тӑвакансем сахалтарах. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫак ӗҫе тунӑ япалана пурнӑҫа кӗртсе пыма шухӑш пур пирӗн. Ҫавӑн пек ӗмӗтсемпе калаҫни сире пурне те. Вот Николай Михайлович мӗнле пысӑк ӑс-тӑнлӑ ҫын, ӗҫне тӑвать, ӗҫлет пӗтӗм ҫӗре, хӑйӗн ӑс-тӑнне, чунне хурать яланах. Но пирӗн яланах тушса пымалла, мӗнесене тумтирсене тӑхӑнмалла, хамӑр халӑха ҫӳлти шая ҫӗклемелле. Вӑл сӑваплӑ, а пирӗн халӑхӑн ҫӳлти шая та вӑйлах хӑпарса пымалла. Вот ҫавӑн пек ман сӗнӳ пурне те сире. Сире ҫак юбилейпа, куравпа питӗ пысӑк салам. Пирӗн йӑхран Сархан енчен ҫакӑн пекех ҫитӗнӳсем тата малалла пулса пыччӑр. Сирӗн ӗҫӗсемпе пӗр курса савӑнар. Сирӗн тумтирсене хамӑрӑн халӑхӑн, тӑван халӑхӑн йӑла-йӗркине тумтирсене тӑхӑнса ҫынсене савӑнтармалла. Ытти ют ҫӗршывра килекен ҫынсене кӑтартмалла. Мӗншӗн тесен эпӗ ҫав пек пуянлӑ, ӑслӑ, тӑнлӑ ҫынсем пулнӑ тесе кӑтартмалла. Саламлатпӑр. Е калаҫҫӗ ҫапла. Уяв ячӗпе, Люсьӑпа кура ячӗпе, хамӑрӑнпе пӗрре иккӗ виҫҫе! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! мне сказать чисто теоретическое слово по поводу творчества Николая Михайловича. Знаете, здесь много было сказано интересного, но самого важного, пожалуй, для чувашского национального искусства сказано, наверное, многого и не было сказано. Мы живем в этой жизни и чаще всего не замечаем тех явлений, которые проходят мимо нас в полной достаточной мере. Знаете, вот сегодня происходит такое явление, сравнимое со скульптором нашим, Петром Егоровым, Иакинфом Бичуриным, Анатолием Митовым. И вот, пожалуйста, Николай Михайлович. Он медальер, казалось бы, всего лишь, но давайте-ка вспомним, на улицах нашего города нет ни одной национальной скульптуры в подлинном ее виде, в пластических ее формах. Я давно уже заметил мелкую пластику Балтаева. И тогда уже сокрушался, это лет 10-15 назад, наверное, было. Если эту скульптуру, да и показать в монументальных, реальных формах города нашего, то он мог бы восполнить недостаток скульпторов, недостаток подготовки, может быть, скульпторов. Я уже не знаю, почему-то их у нас нету. Одна социалистическая скульптура, псевдореалистическая скульптура, которую мы вынуждены созерцать. А здесь мы видим в миниатюре нашу национальную скульптуру, которая зародилась многие тысячи лет тому назад. У нас всегда была национальная скульптура в монументальных ее формах. Здесь мы видим продолжение, продолжение чувашского духа в пластических объемах. Вот это бы надо бы увидеть, и это бы надо воплотить реально на улицах, чтобы воспитывать наших детей на примерах настоящей национальной скульптуры, которой, к сожалению, сегодня у нас нету. Нету ее. Пожалуйста, посмотрите, оцените, поднимите человека, пока он жив. А ему уже 50 лет, я думал, ему всего лишь, ну, максимум 40, наверное, а уже 50. Боже мой, время очень быстро летит. Нужно ценить талант, пока он способен творить. Дайте, пожалуйста, ему работу, чтобы он оставил себя и наше искусство, наш дух чувашский в реальных скульптурах. И чтобы мы, мы могли гордиться этой скульптурой. И чтобы люди, гости нашего города, которые съезжаются со всего мира, могли видеть нашу гордость, нашу культуру древнюю, которая в новых, реальных формах большого времени, как говорят в литературе, да, представляет нас, чувашей, в мировом контексте. Вот это надо заметить и беречь то, что имеем. Ведь таланты же не рождаются каждый день, каждый год даже. Митов говорил, настоящий художник рождается раз в 100 лет. Так давайте же беречь вот раз родившегося в 100 лет. Вот он перед нами. И оцените его по-настоящему. Он живой перед нами. Это просто здорово. Вот об этом я бы и хотел сказать, заострить внимание всех здесь присутствующих. Сире пурзырада там, нумай галарымыр, нумай галасырымыр, епшла бұрыне гнатрымыр, маған тем музыкаш, сымақсенде галазы кумалары сеп, принес милет гуабындан. Ну, епі білесінен, те шамбекех малласінен, ырзы башын там, ну, кундан де, мана сенден биде, мен, нумай семары де, вот Сандор Чувашинде, тебір проект, пызык проект, Волонде вот скульптура зем шарвадыр главында. Шамбекех ман проект вол мана жазем. Вот зем. Пӗри тимӗрҫӗ, питӗ кӑсӑклӑ ӗҫлет унта курма пулать. Тепри медальер, манран та ирттере пуҫларӗ ӗнтӗ. Хӑш чухне ӑмсанса илем. Вӑл халь ҫӗнӗ хатӗрсемпе эпӗ Подъедовский ӗҫлеп ӗнтӗ. Каса, малпа, вӗсем халь компьютерсемпе ӗҫлеҫ. Урӑхласан шанчӑк пур. Эпир ҫак ӗҫре мӗнле ачапчасем мар, халь хамӑрӑн йӑла-йӗркесене питӗ лайӑх пӗлнӗ май, эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ ҫак йӑла-йӗркесем вӗсем пин ҫулкалла калӑпланнӑ, калӑпӑр Атӑлҫи Пӑлхар тӑрӑхӗнче эпир Алмантайпа вот кӗнеке кӑлартӑмӑр. Эпир унта пӗчӗк ӗҫ турӑм ӗнтӗ вӑл маншӑн пӗлтерӗшлӗ. Унта авалхи 13-мӗш ӗмӗрхи укҫасене эпӗ хурапа шурӑ ӳкерсе ҫынсене ӑнланмалла пултӑр тесе ҫын пек ну силуэтне те пӗрне силуэтне ӳкерсе ӑнлантартӑм. Ҫавӑнпа та кунти ӗҫсем, ҫакӑнти ӗҫсем, вӗсем веҫех Пӑлхар патшалӑхне, хамӑрӑн патшалӑха халалланӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ унта ҫырнӑ эпир тенкӗ ҫумне тенкӗ, вӑл ӗнтӗ эсир пурте пурин те пур тенкӗ ҫапла. Ҫавӑнпа та эпир халь пурте пӗрле пуҫтарӑнса пысӑк ӗҫ тума пултаратпӑр. Вот. Ҫавӑнпа сире ҫемйӗрсенче телей, ӑнӑҫу, сывлӑх, сирӗн пата ватӑсенчен, хамӑрӑн ватӑсене эпир калатпӑр ӗнтӗ, пирӗн атте-анне маттура, ҫӳлти Турӑ. Вот ҫавӑн пек вӗсен пехилӗ сирӗн пата ҫиттӗр, сирӗн ачӑрсем те, сирӗн ҫыннӑрсем те пархатарлӑ пулччӑр. Тавтапуҫ, малалла ӗнтӗ кайса чейсӗпӗр. Вот эпир ӗнтӗ хамӑрӑн йӑла-йӗркепе веҫех туса тума тӑрӑшатпӑр. Ну, айван тӑвӑр, ан ҫиленӗр, калаҫҫӗ. Ҫитменни ҫитерӗ.